Ӗлӗк-авал пирӗн асатте-асаннесем музыка инструменчӗсемсӗрех ташлама-юрлама пултарнӑ. Кил-тӗрӗшри япаласемпе, питлӗхпе, кусарпа, турчӑкапа, пӑчӑкӑпа ҫапса, туртса кӗвӗ кӑларнӑ вӗсем. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Милютин чӑваш ташшипе ача чухнех кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫамрӑксем клубра ташланӑ. Эп пӗчӗккӗ чухне свет пулман та, лампӑпа ҫеҫ и магнитофон проигрывательсем пулман. Ялан купӑс калаканнисем килсен ташлатчӗҫ. Вот ҫавсене курса, ҫав ташӑне ташлакансене курса ташша вӗрентӗм. Каярахпа тӗллев лартрӑм. Ман хамӑн ташлама вӗренесчӗ. Вӗренсессӗн ытти ача-пӑчасене вӗрентесчӗ. Владимир Милютинӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Пурнӑҫ тӑрӑшшӗпех тӗрлӗ халӑх ташшине тӗпченӗ вӑл. Чӑваш ташши ӗлӗкхиллех сыхланса юлтӑр, анӑҫ кӗввисен витӗмӗпе ан улшӑнтӑр тесе тӑрӑшать. Чӑваш ташши виҫӗ закона пӑхӑнса пырать. Пӗрремӗшӗ – ритм. Ритм пур-тӑк, кӗвви те пулать. Иккӗмӗшӗ – ташӑ хусканӑвӗсем, тӗррисем рисунки и виҫҫӗмӗшӗ – сӑмахӗсем. Ҫавӑнпа та пирӗн пуян ялан чӑваш юрлама та пӗлет, ташлама та пӗлет и купӑс калама та пӗлет. Паян Владимир Милютин хӑй ӑсталӑхне ыттисене те вӗрентме хатӗр. Калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнчи артистсем ун пулӑшӑвӗпе час-часах усӑ кураҫҫӗ. Уйӗнкел юрри-ташши юрӑ-кӗвӗ ташӑ сюитине, Аххаяс, Хура тяппа ташӑсене куракансем яланах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтеҫҫӗ. Ансамбль чӑваш ташши-юррипе Раҫҫейре пурӑнакансене кӑна мар, ытти ҫӗршыв халӑхне те паллаштарать. Аслӑ Британире, Францире, Италире, Сиринче тата ытти тӑрӑхсенче пулса курнӑ вӗсем. Артистсен пултарулӑхне пула чӑваш юрри-ташшипе пӗтӗм тӗнче киленет. Чӑваш халӑх ташши темиҫе тӗслӗ: тури, анатри тата анат енчи чӑвашсен кӗписемпе тӗррисем кӑна мар, ташшисем те расна. Шапӑртӑк ташша ытларах анат енчи чӑвашсем килӗштернӗ. Шапӑртӑк ташша тӗп чӑвашсем ҫакӑн пек ташланӑ. Туйчи вӗлтти тиҫта тине малладая тикка купӑс калана. Мӗн авалтанах чӑвашсем ташланӑ май алӑ ҫупнӑ. Ҫапла майпа кӗвӗ кӑларнӑ вӗсем. Йӑла паянхи кун та упранса юлнӑ. Ташӑра йӑла-йӗрке те, ӗненӳ те сӑнланать. Акӑ анатри чӑвашсен Аххаяс ташшинче уйрӑмах палӑрать ку. Эй, Турӑҫӑм, пар мана пурнӑҫ, паянхи кун пурӑнманах. Атте тӑванӗсем, анне тӑванӗсем, ҫӗр айӗнчи тӑвансем, хурӑнташсем, пил ыйтатпӑр сирӗнтен. Тури чӑвашсем вара хӑйсен хура тӑлипе мухтанма юратнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен ташши ытларах чухне тӑпӑртатнинчен тӑрать. Пирӗн несӗлсен ташши хусканусем тӗлӗшпе пуян пулнӑ. Тӗп куҫӑмсем, ансат усӑмсем, виҫтаптӑмсемпе айӑккӑн утӑмсем, ал ҫупписемпе тапӑртатни. Владимир Милютин ҫак хусканусене чӑваш ялӗсенче ыйтса тӗпчесе ҫӳренӗ. Ятарлӑ кӗнеке те кӑларнӑ. Пирӗн чӑваш ташши пур-и, хороводсем, ҫавра юрӑсем пур-и, ташшисем отдельно пур-и, вот вырӑссен лебедушка, барыня пур, Камаринский пур, а пирӗн чӑвашӑн мӗнле уйрӑмлӑхӗ, мӗнре тытӑнса тӑрать? Ҫавна тӗпчеме 1984 ҫулта гуманитари, халь гуманитари институчӗсем мана ученӑйсем экспедицине илсе карӗҫ. Эп ҫанта курнӑ ҫавра юрӑсене, вӑйӑсене, вӑйӑри ташшисене уйӑрса илтӗм. Пухнӑ вӗсене, пухса ал ҫырӑвӗ кӗнеке те кӑларма лекрӗ. Вара каярахпа ытти ташшисене вӗсем икӗ пайран ҫавра юрӑсем хороводы и танцы пляски ташшисем, ташӑсем, чӑваш ташшисем. И мӗнле уйӑрса тӑмалла? Вот вӑл енчен каласассӑн ҫав тери йывӑр темелле те пулать. Манса пӗтнӗ, манса кайнӑ нумай ташӑсене чӑваш халӑхӗ. Шел пулин те, чӑн-чӑн чӑваш ташшин чылай хусканӑвӗ манӑҫнӑ ӗнтӗ. Анчах та ташӑ пач ҫухалнӑ теме ҫук. Ялсенче те, хуласенче те халӑх ансамблӗсемпе ушкӑнӗсем пур. Унта ҫӳрекенсем пирӗн несӗлсен ташши-юррине ҫӗнӗ вӑй параҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫав тери юр енчен пуян. Вӗсен юрӑсен кашни уйрӑмлӑхӗ пур. Сӑмахран, пирӗн пурте пӗлеҫҫӗ виҫӗ этнографилле группа. Турисем, анатрисем, анат енчи чӑвашсем. Кашнин чӑвашӑн юрри уйрӑлса тӑрать ыттисенчен. Сӑмахран илетпӗр тури чӑвашсен юррисене. Вӗсен уйрӑлса тӑраҫ мӗн енчен? Ҫав тери пӗрремӗшӗ, ҫав тери вӑл юрӑсене юрлама йывӑр. Вӑл юрӑсене тури чӑвашсем анчах лайӑх юрлама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл юрӑсен диапазонӗ ҫав тери анлӑ. Сӑмахран, тата калас пулать диалект енчен. Чӑвашсене яланах диалект уйрӑлса тӑрать. Тури чӑвашсен о-па калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та юррисенче тесен о, о лартса юрлаҫҫӗ. Тата чи пӗлтерӗшлӗ япала вӑл тури чӑвашсен хӑйевӗрлӗхӗ. Юрӑ икӗ сыпӑкран тытӑнса тӑрать. Пӗр сыпӑкӗ пӗр тональностьре юрланать, тепӗр сыпӑкӗ тепӗр тональностьре. Хравармана кӗресен мен тӑмалла, Хравармана кӗрсен мен тӑмалла. Храма каса пике аявмалла, Храма каса пике аявмалла. Вот ҫак тӑват йӗркеллӗ юрӑ пулчӗ пӗр пайӗ. Пӗр тональсре янрарӗ, тепӗр пайӗ тепӗр тональсре. Ҫак вӑл тури чӑвашсен, тури чӑвашсен хӑй евӗрлӗхӗ. Ҫӗрпин юрӑ ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр эпир. Пӗр юррах кашни районта, ялта расна юрлама пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче пурӑнакансем ҫапларах шӑрантараҫҫӗ. Анатри чӑвашсем пирки калас пулсассӑн, вӗсен традици каллех хӑй евӗрлӗ. Мӗншӗн хӑй евӗрлӗ? Анатри чӑвашсем пирӗн ытларах чикӗленсе тӑраҫҫӗ тутарсемпе. Унта, сӑмахран, Ҫӗпрел районӗ, унтах Буинск районӗ, унтах Апастово районӗ, ҫавӑн евӗрлӗ районти тутарсем. Ҫавӑнпа та традицисем каллех пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та анатри чӑвашсен пирӗн хитрелӗхсем нумай, мелизм теҫҫӗ. Ҫав мелизмсем кукӑр-макӑрӗсем. Вот юрланӑ чухне питӗ хитре кукӑр-макӑрсем тӑваҫҫӗ анатри чӑвашсем. Тата вӗсен хӑнче ҫакӑ пӗр тона ӗсре юрлаҫҫӗ. Тепӗр самант пур, питӗ ҫинҫе саспа юрлаҫҫӗ анатри чӑвашсем. Ҫав тери ҫинҫе саспа вырӑсла каласассӑн головной регистрпа юрлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хулӑмрах сассисем вара ҫавна пӗр октава аяларах илсе пыраҫҫӗ. Тата вара хитрелетмеллисем вара иккӗшӗн те пур. Уйрӑмах ҫӳлте юрлакансем питӗ нумай хитрелетсе сасӑпа вылятса илеҫҫӗ. Хурамаран пеке авакана, хурамаран пеке авакана. Ай-яй-ли, рай-яй-лю, хай-лю, рай-лю. Вот ҫакӑн евӗрлӗ юрӑсем. Вӑл та хӑна юрри пулчӗ. Ӑсчахсем ҫапла калаҫҫӗ. Тури чӑвашсен традицине ҫармӑссен традицисем кӗнӗ пулсассӑн, анатри чӑвашсен традицисем тутарсем пек кӑштах хутшӑннӑ пулсассӑн, анат енчисем вара тасалӑхне сыхласа хӑварнӑ теҫҫӗ. Вӗсен тумтирӗ, сӑмахран, ӗлӗкхи чӑн-чӑн шурӑ кӗпере, кӗпесем тӑхӑннӑ вӗсем, халь те вӑл костюмсем пур вӗсен, хитре кӑна эрешленӗ, хитре тӗрӗсемпе. Ҫав костюмсем пирӗн мӗн ӗмӗртенех юлнӑ анатри чӑваш, анат енчи чӑвашсен. Юрисем те вӗсен хӑй евӗрлӗ. Мӗн калас пур, вӗсен ҫав тери синкопӑллӑ юрӑсем нумай. Тата музыкӑра ӗҫлекен ҫынсем калаҫҫӗ обращенный каданс текенсем сӑмах пур. Вот ҫавӑн евӗрлӗ юрӑсем нумай вӗсен. Тӑвансем эсир пирӗн пата хӑмма пымастӑр, тӑвансем эсир пирӗн пата хӑмма пымастӑр, итти хаяр тетри-мӗн. Эпир эсир пирӗн пата пынӑ ҫӗре те итти пулӗҫ сӑнчӑрта. Юрай фольклор ансамблӗ тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсен юррине упраса хӑварма тӑрӑшать. Ҫамрӑксене Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова вӗрентсе пырать. Уяв халӑх фольклор ансамбльне ертсе пынисӗр пуҫне студентсем хушшинче те чӑваш халӑх йӑли-йӗркине сарма тӑрӑшать вӑл. Вот мана мӗн ҫакӑнта килӗшмерӗ? Вот халь ман кунта хӑвӑрах пӗлетӗр кам Мана кунта акӑ, вот кунта икӗ пӗри Красноармейски районӗ, тепри Вӑрнар районӗ. Вот эсир пирӗн мӗне анатри чӑвашсен районсенчи пек мар. Эсир акӑ пек ҫӑмӑлрах пыратӑр акӑ мега. А пирӗн енче пӑртак мӗне усакласа. Ташласа. Ытларах сан пекки ак пек акӑ. Пӑхӑр-ха, ак пек акӑ. Тара тара та тама три тари на ура ҫине пӑхар. На тама три та на три та на три та на три та та три та три та на тама три тари на три та та на три тари на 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 три тари на та. Ӑнлантӑра? Вот. Зинаида Козлован фольклор ушкӑнӗсем чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне упраса пыраҫҫӗ. Республикӑри ытти ялсенчи фольклор ушкӑнӗсем вӗсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫӗньял, Каҫал, Тевет ушкӑнсем те май пур чухне тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш юрри-ташшин илемне пӗтӗм тӗнче куртӑр теҫҫӗ. Калӑпӑр, Турцире час-часах тӗрлӗ халӑх юрри-ташшин уявӗ иртет. Чӑвашсем те унта пӗрре мар пулнӑ. Каҫалти Кӗтне халӑх вокал ушкӑнӗн те ку ҫулҫӳрев пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Турцинче пурӑнакансем питӗ тӗлӗнмелле кӗтсе илчӗҫ. Каласа пӗтерсе каласа пӗтерме те ҫук. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эпир хамӑр программӑна ҫавӑн пек юрӑ ташӑсем кӗртрӗмӗр. Туйпа ҫыхӑннисем, туй элеменчӗсене кӑтартрӑмӑр. Вара ҫак программӑна эпир куракансем ӑнланаҫҫӗ тесе те шутламан. Унта ҫакӑн пек шӳтлӗ самантсем пур. Каччӑ хӗр илме килет те унта суя хӗр ларать. Суя хӗр хыҫҫӑн кӑна чӑн-чӑн хӑйӗн хӗрӗ тухать. Ҫак суя хӗре кӑтартнине кӑтартма тытӑнсан каччӑ ӑна йышӑнманнине вара питӗ ӑнланса илчӗҫ те ҫавӑнта кулса ячӗҫ. Вара питӗ вӑл пире ҫав таранччен савӑнтарчӗ. Вӗсем ӑнланса алӑ ҫупса ячӗҫ. Юрлама юратам, ташлама юратам, юрланипе ташланипе савни сана ҫавӑрать. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп тетчӗ вӑл. Ӑсатса ярать тесессӗн кам та хӑрать тетчӗ вӑл. Ҫак шӳте ӑнланчӗҫ, пирӗн сцена ҫинче пулса иртекен шӳте ӑнланчӗҫ. Шӳте ӑнланнипе кӑна мар, тата юрри-ташшине те ура, браво тесе питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ, тӗлӗнсе каймалла. Унтан тата эпир сцена ҫинче кӑна мар, ҫакӑн пек мӗнле калатпӑр, пӗтӗм артистсемпе урам тӑрӑх утнӑ чухне хамӑр хушӑра юрласа, ташласа утатпӑр. Анчах та эпир юрлама, ташлама тытӑнсанах пӗтӗм халӑхӗ пирӗн йӗри-тавра пуҫтарӑнать те вара пирӗн чӑваш ташшине, чӑваш ташшине вӗренме пикенеҫҫӗ, пурте пирӗнпе хутшӑнса ташлаҫҫӗ. Паян уявсенче те купӑс сассине илтме ҫук. Ытти чӑваш инструменчӗ те сцена ҫинче ҫеҫ янӑрать. Юрӑ-ташӑ кулленхи пурнӑҫра пулмасан вӑл пачах та ҫухалма пултарать. Пирӗн хушӑра ҫакна ӑнланакансем сахал мар. Авалхи ташӑсене тӗпчекенсем, фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем йӑла-йӗркене упраса хӑварма ҫеҫ мар, халӑх хушшинче сарма тӑрӑшаҫҫӗ.